Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste akompaña husi Prezidente Asosiasaun Futsal Timor-Leste hala'o abertura segundu treinamentu AFC Futsal level ida ba treinadór hamutuk na'in 17. Treinamentu ba treinadór sira-ne'e hala'o iha salaun Xanana Sport Center, Bairro dos Grilos, Dili, iha loron 5 fulan Marsu tinan ne'e. Iha treinamentu ne'e, Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste, José Adilson Ribeiro, kontinua fó motivasaun ba treinadór sira atu partisipa másimu iha treinamentu ne'e, hodi eleva koñesimentu di'ak liután iha futuru. No nia mós husu ba treinadór sira tenke sériu hodi kontinua aprende oinsá mak bele dezenvolve futsal iha Timor-Leste. Treinamentu ba treinadór na'in 17 ne'e kompostu husi mane na'in 16, no na'in ida feto, ne'ebé hala'o durante loron lima, hahú husi loron 3 to'o loron 8 fulan Marsu tinan ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.